Ua li ntawd xwb mas. Mas koj rau tus no dag mas ib tsis tus no mas pab ib pab kuv thiab, lawv pom koj yus lub pob yeej mus nws mam lawv ntsia zoo li. Pab ib pab, pab ib pab thav tuj kuv thiab no mas leej ntawd pom txais tsis tiab pob tas hu no lawm. Pob tag laus koj hlub. Yog li txawm cov niam dab laug thiab cov niam tais ib nrab ntawd koj puas paub txhua tag ne? Tsis hais li tiag, thaum luag nkauj mas mus li koj tiag lauj. Tsam kuv twb yuav los lawm yus rov qab mus txog ntawd yus twb nyiag tus puav tham yog. Lom zem tshaj plaws na. Koj lam Yij laug muaj tshuaj, yij laug muaj tshuaj. Yog no los mas, laus los mas, laus, zoo ib yam ntawd na. Tsis cov no peb thiab cov plaub no ko siab yeej tsis zoo na. Tej siab zoo tej tug siab phem, koj puas pom los peb tus no pliaj tas rau, koj siab yog kuv no pliaj li. Siab phem tej no pliaj, siab phem plaub tej dawb, no pliaj li. Yuav tau tsis tas los, qhov no ces yog qhov ntsuab poj niam txig tas los mas koj txhob paub los. Txig tas li no. Tsis tau paub thiaj nug tau nug rais no mas. Ib txiv, tas twb tsis tuaj nej ua dab qhuas. Nej tsis nco qab ua dab qhuas xwb ces. Yij laug, koj yeej muaj ceem os. Tsis hais muaj ceem tham pem, tsis hais muaj ceem noj mov, tsis hais muaj ceem haus cawv. Ib tsi no kuv tso nkaus luaj nkaus lub tib haus dej no lawm xwb ntag mas ua li koj hais nruj su zos su zos luaj nkaus no xwb ntag mas kuv mas ib, kuv los kuv tom tej kuv kwv hib no xwb. Thiab tau kuj sawv qhov tseem zoo zog thiab os. Thaum lawv pov pob rau tsis thiab peb tib los qhov saum noj qhov. Yog na, pais rau ob tib lawm thiab laus. Tau tau lawv tsis koj yuav tus, cov neeg tsis pub hli lub no ne. Ua ruaj no twb ntev no ntag los. Ua li. Muab lub no coj los khwb, lub no yeej khwb. Lub qhov tsam luaj twb ntag na. Luaj tiag lauj. Qhov ntawd tuaj tua tas luaj koj thiab. Yog li mas tshaj plaws li lauj. Yij laug, yij laug. Yij laug, koj keej kawg thiab yog mas. Niam mab twb muaj ntsis ntshai tseem rau twb tsis paub na, tav tej niam mab pom xwb, niam mab yeej muaj ntsis ntshai lawm na. Tus pub nyob nram, kuv los mas tej deev dab kuv niam mab tias koj yuav koj niam txiv Hmoob no, kuv niam mab tias tsob txib thiab Hmoob thiab nej cov mab ko mas npaum Tau ib yam thiab ne. Yog peb teb tsis tau kuv niam npab koj dawb. Koj niam npab tseem nyob. Nyob tiag. Yog kuv mus sim seb nws puas hais li ne. Koj mus sim seb las. Sim seb puas hais kuv ne. Hais kuv tias koj mas tsis ais dab tsi li, pib xwb no los yog nws tseem hu koj ua yam li kuv thiab xwb li. Cov laus mas hais na, neb piav cov me nyuam na, cov me nyuam na. Thaum cov laus mas cov laus piav kuj ua cov ntxhais ne, mas lawv tuav koj tus txiv tes tag no, tuav dhau li no xwb no ne, tuav dhau tau li no ces ntshai tag no na. Lawv hais li ne, tuav tus txiv tes tag, thaum peb deev no koj mas lawv kuj tus txiv tes tag, mas tus txiv tes tag ko lawv mas peb tus dhau plaws lawv mas tus no, tub tub no, lawv twm yog zoo peb cov xwb lawv tsis ncaj kiag no. Ua li ko ne. Lawv xub nrog tag no, thaum cov laus qhia qhia cov ntxhais li ne. Koj tub koj tus ces peb tub yus xav tau los li tsis tub ces kuv koj lawm na. Tau duav dub tsis pum kiag kiag lawm, kuj yog tsom tau duav teb xwb os, nws tab qhuas na. Tsis loj lus, qau lus mas loj. Yog ua tsis tau pem no mas lawv ua tas mas lawv muab niag poj niam tsa ho quav muab nyeem coj no mas zoo li peb nyeem peb nyeem zoo ntxiv no. Peb nyeem kom ntws pais peb no. Hauj xav na, niam khav niag na, cov poj niam mloog tsis tawm lawm ces npaum no xwb na. Cov poj niam mloog tsis, lawv tu rau txhawb no lawm mas, tej qis kev lawm xwb tag mas npaum no xwb no mas. Cov tawm ces twb tsis los khiav lawm no mas. Poj niam mloog xwb mas nram qhov tsis los khiav lawm. Yij laus, txiv npaum no koj tua tuag tag tus nyas nyas na. Li os. Lawv cav mim khoom ne, lawv cav mim khoom no yuav txiv no lawm yuav, lawv cav tus ko mas tsaus hluas nkauj mas raws li, loj thiab yeej pawg ntsev. Tiam sis tsis tiab mas nws tsis nyo cia xwb no mas nws ntshai kiag li ntawd. Ub, yog me ntsis xoob thiab kuj tsis tau tau thiab ne. Kuv ceeb npaum. Ces nws yeej xoob yus ne. Yog nws ntshai yus ua. Yog koj tias me ntsis xoob thiab no mas tsis tau tau thiab. Tso yus yus me nyuam qhov tseem ceeb dog mas kuv tsis yooj yim no mas. Teb chaws yus cov nws tsis tau yug kiag kav mas yog cov niag qau loj ua tag los mas ua tsis txwv ua ib txwv. Kuv mas kuv xav kom muab tus tuaj tham pem koj thiab, muab ob tug tuaj tham pem no peb cov mloog yom. Tau mas lub tom no yog yawg laus Tooj Zeb, lub no yog koj. Muab ntxoov tuaj tom no, kuv tuaj tom no mas wb kwv nug neb mas neb kuj tham mas cov me nyuam hluas zaum ntawd peb hu nyav tham nyob lom zem xwb mas ib hmos kaj ntug ces. Mus lawm.